Salah satunya untuk mengobati snot, saya sendiri memakai ini rekan-rekan. Dan usahakan untuk treatmentnya sendiri sehari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Andi Entis, channelnya peternak skala rumahan. Oke rekan-rekan, di video kali ini kita bakalan treatment ayam snot ya. Ini kemarin kita dapat oleh-oleh dari rekan peternak kita. Jadi beliau itu ternak ayam Bangkok ya. Saya juga nggak tahu tipe ayamnya itu jenis apa, tapi katanya ayam ini tuh ayam Bangkok teman-teman. Dan kita dapat oleh-oleh 3 biji, tapi dalam keadaan snot ya. Nah, jadi dengan cara apa untuk treatment atau mengobati ayam yang snot? Ikutin terus langkah-langkahnya. Jangan di skip ya, karena supaya rekan-rekan itu benar-benar paham langkah demi langkahnya rekan-rekan. Nah kalau rekan-rekan lihat ini tuh ayam lagi kena snot ya. Nah itu di matanya itu seperti ada benjolan atau semacam lendir ya, karena dia tuh ngorok juga rekan-rekan. Nah ini sudah kita treatment sekitar 1 hari yang lalu, dan kali ini kita bakalan treatment lagi untuk yang kedua kalinya rekan-rekan. Ini sudah lumayan sembuh ya, karena kemarin sudah kita semprot juga. Untuk langkah awal kita siapin dulu untuk bahan-bahannya terlebih dahulu rekan-rekan. Sebelum ke langkahnya atau prosesnya, saya bakalan kasih tahu juga ya untuk ayam kita yang ada di kandang itu kalau sedang sakit usahakan dipisahkan ya rekan-rekan, karena penyakit itu bakalan menular ke teman-temannya si ayam ini rekan-rekan. Jadi usahakan kalau untuk ayam yang sakit segera pisahkan dari teman-temannya itu. Nah untuk langkah awal kita treatment menggunakan desinfektan ya, atau cap badak. Nanti kita ambil untuk cap badaknya, setelah itu kita ke proses berikutnya. Oke langsung aja kita ke cara atau langkah-langkah untuk mengobati ayam yang snot ya rekan-rekan. Nanti kita ambil dulu untuk bahannya dan langkah-langkahnya seperti apa untuk mengobati ayam yang snot rekan-rekan. Nah jadi untuk bahan-bahannya yang harus kita siapkan tidak banyak ya rekan-rekan. Kita cuma pakai yang pertama itu desinfektan cap badak ya. Ini yang biasa kita gunakan untuk semprot kandang, dan ini banyak juga untuk manfaatnya. Salah satunya untuk mengobati snot, saya sendiri memakai ini rekan-rekan. Dan kita siapkan juga untuk sepet ya, karena ayam yang ngorok biasanya ada yang
parah kita harus sepet menggunakan ini rekan-rekan. Dan kalau untuk yang masih seperti ini kan tidak terlalu parah ya, karena kalau yang terlalu parah itu dia ada benjolan besar-besar gitu rekan-rekan di matanya biasanya, dan itu selalu disertai dengan ngorok ya. Dia ngorok di bagian tenggorokan gitu rekan-rekan. Makanya kita harus cepet-cepet mengobati atau treatment supaya ayam-ayam kita selamat dari senot ataupun ngorok itu rekan-rekan. Nah, untuk langkah-langkahnya langsung aja kita ke caranya ya. Yang pertama kita siapkan badak, ini cap badak rekan-rekan, karena saya sudah taruh di tempat yang simple supaya enak untuk nuangnya rekan-rekan. Untuk yang selanjutnya kita butuh air ya, tidak usah terlalu banyak karena nanti kalau kebanyakan juga sayang rekan-rekan. Kita cukup memakai setengah liter untuk ayam kita yang terkena senot 3 ekor rekan-rekan. Nah, kita langsung campur aja dulu untuk ke airnya ya. Untuk cap badak sendiri biasanya itu per 1 liter air kita kasih 3 mili rekan-rekan. 3 ml untuk 1 liter air, jadi kita cuma memakai sedikit ya. Nah, setelah seperti ini jadi kita tunggu sampai benar-benar larutan badaknya sendiri itu tercampur merata rekan-rekan. Jadi nanti ini tuh jadinya putih seperti air susu rekan-rekan. Nah, ini kita tunggu selama kurang lebih 5 atau 10 menit ya. Sembari kita menunggu, saya juga bakalan kasih tahu untuk ayam yang senot harus segera dipisahkan dari teman-temannya ya, karena takutnya bisa menular rekan-rekan. Karena bahaya kalau ayam kita sampai terkena senot semua. Kita tunggu larutannya supaya tercampur merata dulu ya rekan-rekan. Nanti kita langsung spet aja ke ayam-ayam kita yang terkena senot. Oke, ini sudah kita tunggu sekitar 5 menit lebih ya, 5 sampai 10 menitan lah, karena ini sudah 5 menit, nanti takutnya kelamaan juga untuk videonya. Jadi langsung aja kita ke caranya ya rekan-rekan. Yang pertama kita ambil dulu untuk ayamnya, kemudian nanti langsung aja kita sepet ya menggunakan sepetan ini ya rekan-rekan. Ini saya ambil dulu untuk air badaknya, nanti langsung aja kita sepet ke ayam-ayamnya rekan-rekan. Nah, bisa dilihat juga ya, untuk ayam yang senot itu dia lebih ke semacam benjolan gitu kalau bisa dilihat. Nah, ini karena kemarin kita sudah treatment untuk yang pertama kali ya, dan ini kita ulangin lagi selama kurang lebih kita treatment 3 hari rekan-rekan. Ini sudah lumayan membaik, jadi kita ulangin lagi supaya memastikan
ayam kita benar-benar sehat atau tidak terkena snot, teman-teman. Nah, setelah seperti ini langsung aja kita sepet ya, tidak usah terlalu banyak karena ini sedikit saja sudah cukup, teman-teman. Kita butuh 1 mili untuk langsung diloloskan ke ayamnya, rekan-rekan. Nah, jadi untuk cara mengobati snot itu simple ya, rekan-rekan. Biasa saya cuman menggunakan treatment seperti ini, rekan-rekan. Dan usahakan untuk treatmentnya sendiri sehari 2 kali ya, pagi dan sore selama kurang lebih 3 hari, rekan-rekan. Nanti kita bakalan lihat juga untuk perkembangan ayam kita yang terkena snot, rekan-rekan, selama kita treatment menggunakan cap badak ya. Nah, jadi seperti itu cara mengobati ayam yang terkena snot dan ngorok, rekan-rekan. Cukup simple dan tidak ribet ya. Oke, langkah-langkah dan prosesnya sudah kita lakukan. Mungkin sampai di sini dulu videonya. Semoga video ini bermanfaat dan bisa jadi referensi untuk rekan-rekan peternak semua. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.